Napi tilem singgih Belanda, dados puput nak melawan. Gerakan lagu ni. Nah, lelung gitu tuh. Ya? Nah, lelung mah gitu tuh. Ya, nah, lelung mah gitu. Renyah-renyah dia punya. Singgih Belanda kalau mau bilang namanya renyah, senang pakai itu. Apa? Senang pakai itu. Salé bapa Betara amat ya kelangan gitu. Oke. Mireng mau gitu. Mireng. Ai, nak mula kéto sajeroning raga mayadnya. Ada anak mau kidung. Ki luwih tok suara. Nak mula kéto anggon bapa nasaran nunas ica ring Widi. Nunas ica ring Widi abesik dasarang panida. Ané rahayu. Dadua dasarang panupakara. Upakara to nak masih dasar panunas ican. Ada manten guru piduka nunas ica, pang Ida Batara ngaksama pelinggiran. Ada manten apa dana rara marara adat banyak ilang marara iraga. To rasa raga nunas ica nak banten ning uning anggen to. Awit kalawan banten punika satmaka surat. Kéngkén munyin mantra cara, kéngkén goban mantra cara banten itu goban. Kéngkén munyin banten né mantra itu munyin banten. Napi ja banten né daging mantra sapunika. Ada suarané, ada gobané. Né, anggon kawan itu. Nggih, nggih, nggih. Goban ya cara banten, munyin ya cara mantra. Idep ya pasajan kena kemiatnya. Sangkan manah senining kanggo kita. Iya, suka kéné demen ati. Kena bareng ada dia kéné kidungan nak miatnya. Miatnya. Iya, kéné jemak ni nak mula kan di sama mana. Mawe nekat gambar lah, yén bisa anu ada pokok kéto. Ini jani sing jalan kok. Oh, mangké. Yén malamné wedan Belanda kéné iring gamelane. Yén berangkat wedané kéné iring gamelane. Nak makejang pada apa lu bilang. Sampun lalu kita. Mawe pacak kén kidung, pacak kén gamelan. Mentas di jalan lote tawang nak makarya mudian ya daya. Kita nge tetap kok kéné ya nyana. Kéné gamal oh sudah mone berjalan ya. Buat denger ring kita. Kéwala jani yén lu ingat tangga yén sing gitu. Ampun banget berubah lu. Apa? Ampun banget berubah. Sing ja berubah. Ingat kan sing kena kan. Jadi kena ingat kan berubah kan itu. Ayo, ini itu. Siapa dia? Ya. Ajian kan kita teman siapa kita mau bawa sekali langsung ya, Ji. Ledang pakayun singgih Belanda, duané naksi karyan. Mapan Maharaja maka malam itu. Duané kita kebos, sané kebos pemurasa masih raja tindakan. Bayu sabda hidup. Ampun, yang ngantuk ida. Sabda Prabu Satmaka ngraosang gumian. Yang Prabu meledakan maka ngraosang. rahayu. Ngidep pandita ngidupang gumi ah. Yang dadi guru astawa ngidupang, ngidupang yadnya. Bayu, banyak bayu nang gumi ah. Banyak pinaka bayu jagat. Mawinan da gula-gula banyak, banyak saja gumi mabayu. Betul. Ya, ya. Betul. Di mana perlu lantas pemimpin rakyat, anggota déwa rakyat. Di perlu, eh? Ah, di kene pemilu anggota déwa rakyat, eh. Nggih, nggih, nggih. Wah, yang dah semua pemilu cara sampah, ya, nyangka ini, nyangka itu, pang dog kéto. Ini pang dog kéto. Kan kami kéto, yang perubahan sampun memati, ya. Mau ini yang semua kéto, pinaka apa, melah bumi, Pak, ini. Inggih, inggih, inggih. Sana kira? Ya. Mapan sampun. Pacak pramanikanang parhyangan. Ya, sanang sira dalem, ida bapa pembayani bakal ngatur ayahnya. Kata apa nama raya, pamaya, pamaya. Wéh, hah? Kang Kijang. Apa? Kang Kijang. Ida Betara, Ida Betara dalem nang anu dia. Oh, gitu. Kang Ayah. Kang Ayah. Apa pengajian? Apa pengajian? Apa? Apa pengajian? Apa? Apa pengajian? Mie goreng. Hah? Kamu dengar apa mie goreng? Jangan di apa, nala cocok basi. Pegang aja basi. Kotak. Oh. Sing kena aja sing sakit kaca. Teman yang kejenik montok, dilaki lagi. Apa? Kemudian apa montok ini gitu? Ah, kening air bungut didian. Air bungut didian, monengan cocok air bungut banyak. Gila tuh. Wah, malah didian nih, dia jak moneng, jak apa? Monengan wong cocok, nih. Ketujuan apa, apa? Ketujuan. Bawa tua. Ada nani ni jani yang boyo, yo, apa yang putih kau gedok? Oh. Yang orang tua bicara apa? Boyo sing tawang. Oh, lojo, Oh, itu. Selalu dia. Lojo. Apa yang ada banyak orang lupa, aku sama, ada kau, ada. Nah, menang, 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 Hei, masih. Kemudian. Lojo pasir. Lojo pasir sama kayak gitu. Oh, apa nih, masih tembak. Masih bangun. Nek belum lah, bebas, sapa, apa, oh, iya, itu anak. Awene wong ngoyo, wong saru ngoyo, masih. Iya, suul gas kamu, kae? Apa? Suul kae, kamu, kae? Suul kula, Cok. Gitu. Sing marah kemudian. Apa? Sing marah kemudian. Sing marah. Oke. Bawa dua nak mau balik. kan mau gaé mau demen kan. Udah mau buat tau jadi bisa mau gaé rumah-rumah kan, rencang. Rencang, ayo. Oke. Demen lu bedeng. Apa? Demen bedeng. Iya. Gaé mau yang bedeng lagi ingat. Oh, ingat. Apa malu demen? Oh, ngopi. Oke. Dur macam itu, nak kan peno, ngopi. Peno kopi, peno apa, peno botol, peno, peno. Ini betul, ini. Ini kan enak, ini. Oh, peno kopi, ini peno, peno. Peno anak, itu peno téh, itu. Demen liu. Oh, tato-tato, Mas, doi, kalau impus. Hah? Misi impus. Liu, Mas, ngasih, nah, ya. Ada tahu si Doni orang impus, wah, ya, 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 ya. Nak pengayah. Oh, tahu. Kalau ada. Wéh, Yang. Benar kamu nyebang, wéh, kéné kalian ada orang tuh. Ramé kalian. Ajak liu. Uling marang anyar. Memang. Kanti roda kan rupanya. Kéné. Tinggal-tinggal setiap hari. Oh, iya. Saya sebenarnya semangat ajak bareng. Ah. Ngomong biasa tuh. Tuh, kemudian ajak bareng. Nak megaé kali, jajané. Nak megaé gitu. Ya, boy, ja borong bilang sama ngénggal nak megaé, jajané borong turis. Oh, cekeleng kali ya. Oh, kali yang ibu. Turis nak ngajak nak borong terus ngénggal gitu. Kali ya. Dagang nasi sing udah deden gitu. Terus ada. Kenyal, kenyal banyak ngayah, jak jamu, jamu tadi anu, kalau bébék gitu. Di kain apa? Apa? Kain apa? Ngalih cepok, nah, gitu. Oh, gitu? Ya, ngalih cepok, nyana, gitu. Berarti gitu? Naik tensi, gitu. Milu ketua tambah yo nane gedé-gedé. Oh. Ada bébék. Saya kan jamu, udah kalau ada telung, milu saya telung, pakai tangan. Insan ada telung, jangan ada tempat-tempat mau, ya. Naik tensi. Kalau ada, udah ada, naik tensi. Aduh, itu yang boleh kado itu. Dewa Ratu, ya. Iya, iya. Iya, yang mantep, Mas. Udah, udah. Ngirim tadi itu anak kenceng. Dadi sopir. Oke. Wah, kan ini kita masuk ke dia, bukan ini, gitu. Iya. Lumayan, ada anak kita udah datang sudah kali, ya. Oke, bro. Cuman, enggak, kan gini. Nah, ya, semua. Sini, Pak. Hah?